Monsieur le Président de la Coordination nationale des Fulɓe et Haalpulaar de Guinée, Messieurs les vice-présidents, Monsieur le conseiller principal, Messieurs les présidents des trois dioués, Messieurs les présidents des ressortissants des 13 préfectures, Messieurs et Mesdames, respectées et honorables personnalités du Fouta, je vous prie de vous joindre à moi pour accorder une minute de prière pour nos trois glorieux défunts présidents de la coordination et pour tous les musulmans. Merci. Monsieur le Président, permettez-moi de vous présenter sommairement la physionomie de Dabola et de celle des ressortissants ici présents de cette glorieuse préfecture. Dabola, centre de la Guinée, siège du dernier Almami de Fouta théocratique, je veux parler de l'Almami Agibou Bari, père de l'illustre Bari Diamwadou, un des acteurs de l'indépendance de notre pays. Cette préfecture comprend huit sous-préfectures et la commune urbaine correspondant à neuf CRD. Dabola a l'avantage d'abriter la CRD de Dogomé, qui dispose du plus grand marché de bétail de notre pays, et ce depuis l'ère coloniale. La délégation que vous avez devant vous est composée de cadres émérites qui sont sacrifiés pour cette nation dans des conditions que nous savons tous. De très peu de commerçants, de beaucoup de banabana, et de jeunes sans emploi et de braves femmes. Cette population de Dabola a certes des défauts, ne dire que la vérité, et la vérité sans emballage, ne jamais violer un pacte. Mais elle a aussi des qualités. Le Dabolaka ne trahit jamais et ne supporte pas la trahison. C'est pour vous dire, Monsieur le Président, que Dabola est très heureux que vous ayez choisi votre conseiller principal parmi nous. Rassurez-vous, il ne connaît pas la tromperie. Rassurez-vous encore que tout Dabola vous supporte et vous supportera tout le temps que vous serez en droite ligne avec votre célèbre discours tenu à votre investiture au stade général Lansana Conté le 22 octobre 2023. Notre confiance en vous et en votre équipe est aveugle. Monsieur le Président, sous l'exigence des doyens Alpha Omar Bagou Bari, ancien président des ressortissants de Dabola, ici présent, et El Hadj Oumar Kolo Bari, tous deux membres fondateurs de cette coordination, une assemblée générale regroupant tous les ressortissants des différentes sous-préfectures de Dabola vivant dans le Grand Conakry a été tenue chez El Hadj Oumar Dabola Diallo, résident au quartier Kaporo. L'objectif de la réunion, c'est surtout pour le renforcement des rapports sociaux entre les ressortissants de Dabola à Conakry, afin de créer des activités de développement au bénéfice de la population de la préfecture et aussi l'assise de cellules fortes et consensuelles pour une politique d'orientation dans la création et l'intégration des différentes sociétés, ONG et partis politiques de notre pays. Un président de séance ce jour a été désigné en la personne de El Hadj Mahi. Il a été décidé au cours de ces débats de créer quatre instances ou bureaux. Un doyen, Mawɗo Musidal de Dabola et son bureau de sages. Un président des ressortissants de Dabola et son bureau. Un bureau des jeunes et un bureau des femmes. Nous terminons cette allocution par prier Dieu qu'il nous donne, qu'il vous donne la force, la santé de conduire cette communauté jusqu'à atteindre nos nobles et légitimes objectifs. Nous vous soutenons et vous encourageons à être un leadership pour la mise en place du socle de protection sociale au sein de notre communauté et pourquoi pas au niveau national. La problématique de la protection sociale est devenue un enjeu majeur pour notre communauté. Et nous voulons que notre communauté cesse d'être victime des balles dites incontrôlées pendant les manifestations de rue. Et nous comptons sur cette coordination et sur la personne de El Hadj Alseni et son équipe. Je vous remercie. Important no woni ko golle men ɗen e Daabola, tawi maa ɓe yewta konnguɗi ɗiɗi. Ɓe weltanike Daabola. Mi anndaa Daabola. Ɓe maaki ɓe anndaa Daabola. Si tawii ɗiya leƴƴi siɓɓe meɗen, ɓe hawɗen culture, si ɓe sali taweede, e si tawii ɓe noddaaka. Ɓe maaki, ɓe yi'an nde hun ton seeɗa e mum. Fii honɗum liste on, hiɓe anndi Daabola ko centre Lagine wano maakiraa non. No woodi woɓɓe goo ton, hara wonaa Bari e Jallo maa woɓɓe goo. Haray no mankani ɓe, ni ɓe tamƴininoo woɓɓe goo waɗe tawetee ka nder liste. Ɓe anndaa non si tawi woni ɓen duwanooɓe taweede, si ɓe jaɓaali woni taweede, si tawi woni ɓe tawnaaka woni. Ɓay hiɗen anndi wano Fuuta. Wonno anndirɗen non wano Fuuta. Hiɗen mari yimɓe meɗen woɓɓe ko Silla. Hiɗen mari yimɓe men ton no woɓɓe ko Silla. Woɓɓe ko Keyta. Woɓɓe ko Keeta. Woɓɓe ko Jagite. Woɓɓe ko Jagite. Woɓɓe ko Sidibe. Woɓɓe ko Sidibe. Kono non ko hatta mi fela Daabola. O kono non Daabola. Adi ɓe felno, adi ɓe fele. Ko hari ɓe fele. Si mi yi'a ɗiya leƴƴi nder ton. Ko hari si no gasa jooni hara ko waɗi en yi'a ɗiya leƴƴi ton. Ɓaa Fuuta tigi ka Pulaar, ka culture tun woni Fulɓe tun. O ɓay ka culture on ka woni Fulɓe tun. Fuuta. Fuuta. Hannde woɓɓe no réclamde ton ko ɓe Mande Njalo. Wo hari woɓɓe no réclamde hoore mum tun, inna hoore mum ko ɓe Mande Njalo. Woɓɓe réclame hoore mum ko ɓe Jalunke. Woɓɓe réclame hoore mum, inna menen ko ɓe Jalunke. Donc haray Daabola. Ɗum non Daabola. Haray woɓɓe si inni ton jooni menen ko men Jalunke maa ko men Daabola, men tawaaka e Fulɓe ɓen, haray ɗum waawi ɓe, haray ɓe waawi ronkude taweede. Haray si tawi jooni woni ɓay woɓɓe inni ton wondema kamɓe ko ɓe Jalunke maa ko ɓe ɗum ɗo, maa ɗum ɗo, no waawi wonde hara ko ɗum ɗon woni sabu ɓe jaɓaali taweede. Haray haɗi mi yi'a ɓe nder ton. Haray non si ko sago maɓɓe koye fof woni nder ton. Kono ɓaa non ɓen ɗon yi'aaka nder ton. Ɓay non ɓen ɗon yi'aaka nder ton taho. Haray ko onon Daabola ton haɗi, anndi ko haɗi ɓe tawee. Haray hiɓe anndi ko onon Daabola ton haɗi ɓe tawee, haray on jonnaama yo on yaaji miijo e mum. Jooni haray ko hikkii ɗon. Haray ko hikkitii ɗon. En weltorii liste arɗi ɗin. Ko fii listiiji arɗi ɗin. En weltorii ɓen ɗon. En weltorii listiiji arɗi ɗin. Haray ko hikkii ɗon. Ko hikkitii ɗon. Sous-préfecture ji ɗin fow. Sous-préfecture ji ɗin fow. Ka Fulɓe e haali Pulaar woni ɗon. Ka Fulɓe e haali Pulaar woni ɗon. Haray ko ɓe joɗɗin coordination ji ɗin ton. Haray ko ɓe joɗɗin coordination ji ɗin. Eɗen anndi coordination préfectorale no ɗon. Hiɗon anndi coordination préfectorale no ɗon. Haray sous-préfectoral kadi maa wona. Sous-préfectoral on kadi ko maa wona. Ɓaa si en inni ɗen gerde no développé Fuuta. O tawi si en inni jooni, si Allah jaɓi, ɗen faalaa développé Fuuta. Ko haa ka sous-préfecture ji. Ko haa ka sous-préfecture ji. Ɗon non si en alaa ton représentant. Si en alaa ton représentant. En waawataa anndude ɓen ton ko ɗum faalaa. En waawataa anndude fii ɓen no maa ɓen ton fof annda fii men. Haray en torii ɗum ɗon. Haray ko ɗum non ɓe torii ɗum. Haray liste arɗo ɗo on. Haray liste arɗo ɗo on. Haray coordination walidii mo. Si Allah o moy président on inni o liste mum arɗo ɗon o walidii mo. Sabu o jaɓaama. O jaɓaama. O jaɓaama. Kono tant que ɗen waawi. Kono haray haa nii ɓe ɓeydi. Si en jogii Fulɓe haali Pulaar, ka wonɓe ton jawɓe ko ɓe Fulɓe haali Pulaar. Haray kala ka woni woo ɓay en wi'i ko Fulɓe haali Pulaar, kala ka ɓen ɗon woni ɗon ko en geru ɓen ɗon kadi yewtida e ɓen ɗon, ɓe jooɗoda nokku gootun, ɓe yewtida nokku, ɓe fewjida, ɓe waɗa bureau on nokku gootun, hara ɓen ɗon fof no tawa. Mais tawi noon ɓe woni ɓe jaɓaali, ɓe inni ka naa ɓe Fulɓe, naa ɓe haali Pulaar, ɗum kadi haray en waawataa forsude. Kono haray feere alaa kadi, tawi woni hara quartier ka ɓe woni ɗon, maa district ka ɓe woni ɗon, maa sous-préfecture ka woni ɗon, ɓe noddaama, ɓe hollaama, aree waɗen ɗoo. Ɓay si jam on heɓike ko jam men en fof, hara ko kamɓe sali, haray elle alaa, coordinateur on haray no yeeɓi juuɗe, na tuma on waati ɗon kadi hewti woo, en continue. Kono ɗoo nii on yamiraama, yo on yaha ka quartier ji ton, yimɓe ɓen ɗon kadi watton ɓe ka nder liste, joono e maɓɓe jooɗoton yewton goɗɗo waɗon bureau on ton. Kono so tawii ɓe jaɓaali kadi elle alaa, haray haa nii ɗen pooɗi juuɗe e maɓɓe. No woodi woɓɓe e maɓɓe arɓe tawi en, tawi président en wattay bankuuji ɗi e juuɗe ɓen ɗon, ɓe wallitoo en fii no en fof wonira e huunde wootere. Hiɗon anndi Lagine ka men ɗoo. Ko hiɗon anndi Lagine ka men ɗoo. Ñanden ko Alpha Condé woni président, hari fof no faalaa yetteede Condé tun. Hiɗon anndi wo ñande goo no feƴƴi, maa lebbi no feƴƴi, maa duuɓi no feƴƴi, hari kala no e laamu Alpha Condé, hari fof no faalaa wiyeede Condé, Condé. Ko laamiiɗo woo, hara yimɓe ɓen ko ɗon faaletee jeyeede. Ko laamiiɗo woo, si tawii woni ko Jallo laamii kadi, sago yimɓe ɓen fof ɓe wona Jallo. Bon, on faamii, haray ko affaire on woni, donc haray en weltorii liste maɓɓe on. Jooni haray en faamii président on tigi, ma président on e membre de bureau ɓen, e conseiller ɓen, e vice-président ɓen, ɓe weltorii liste mon on. Jooni ɓaa en woɗɗinii jooni joɗɗingol président sortisant ɓe ɓen e hooreeɓe musidɓe ɓen. O ɓay ɗoo jooni woɗɗike, en woɗɗinii joɗɗinde président sortisant ɓe ɓen, e ɓen wokubaaɓe jogiiɓe liste wano no addirɗon nii. Onon tigi on addii gaa ɗen liste arooɓe ka coordination ɓen. On waɗi hay liste arooɓe ka coordination gaa ɓen. Inchallahu, si en gaynii ɗum ɗon. Si Alla jaɓi, si ɗum ɗon gasii. En jooɗoto non, joɗɗinen coordination on tigi tigi. En jooɗoto en fof joɗɗinen non liste coordination on. Gasooɓe gollude ɓen, mo kala ɗo golle mum. Ka golle ɓen. En fuɗɗoɗen golle ɗen. Fuɗɗoɗen golle ɗen. En torike Alla ko fokkinde ko taw wonu feyde pa yiite nge huɓɓa fup, nge ɗaano. Ɓe toranii en Alla, hiɓe encouragé enen ɗoo fof yandi. Ko ko fuɗɗiɗen ɗoo, yo ten waɗi fedde fayde fuɗɗo tun hannde, janngo hara yiite ngen ɗaani. O coordination ɗoo non ko social et développement, na o politique. O coordination ɗoo non, ko golle ɓe faalaa e makko. Hara nafa on, nafa coordination on hewta e ka sous-préfecture, hewta ka district, hewta e koyeji fof, kala heɓa nafa mum. Wonaa o politique few. Wonaa politique few. Si en naati ka politique. Si en naati ka politique. Mo, hara mo kala men no mari parti ɗo. O, kono hiɓe anndi kala no mari parti ɗo. Kono partiji ɗin jogii ɗum ɗo yo wallinto. Kono sago maɓɓe si no naatire ɗo, ko yo tigi accu parti mum on ka damal to. Aren ga, haa gaynen jokkere enɗam men. Jokkere enɗam e développement men on. Ñande haaju on howti fii wotan on, on safi sa bala yaa e wotanaama balɗa on. Yona ko ɗum woni nder tan, en weltanike Daabola. Mi weltanike Daabola. Haray ɓe weltani Daabola. Mi weltani famille Daabola on. Ɓe weltani famille Daabola on fof e cadre ɓe Daabola ɓe fof. Men di ko men jeyaaɓe Daabola, ɓaa ko Ɓe weltanike musiɓɓe maɓɓe, ɓayri ɓe anndi, ɗon anndi. Ɓe innayi ɗum a raadi jiyaagal ngal ma ɗum o kadi, ɓe watti ɗon kadi o yette bariiɓe Daabola musiɓɓe maɓɓe fof kadi ɓe ɓurti weltanaade ɓen ɗon kadi kere kere. Ɓe yettotoo ɓen kadi. O yettotoo ɓen kadi. Ɓoggi ɗin alaa ɗo, men alaa ɓe haɓta ɓe hul. Ɗum ɗon mi alaa yettude ɗo, tawi fuɗɗoro lamin tigi. Jooni ara, jooni Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Awa, mi maaki Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallim. Merci. Mi maaki fof. Sallallahu alaihi wasallam. Mi maaki yo Allah waɗu barke e ɓiɓɓe Daabola. Yo Allah waɗu barke e Daabola. Yo Allah fooli on. Yo Allah fooli on aduna e laakara. Ɓe maaki ko ko jokkuɗen ɗo, yo Allah waɗu barke mum. Yo Allah ɓantu fii Alhaji Alseyni Bari e conseiller ɓe makko ɓe, e vice-président ɓe makko ɓe, e membre ɓe maɓɓe ɓe. Ɓe torike Allah e Nabiijo makko on. Alaa woo ko wonɗen ɗaɓɓude aduna, sinaa moƴƴere aduna e laakara, yo Allaahu on okku en. Ɓe maaki enen ɗoo fow, alaa woo mo maraa yaade, yo Allah reenu yaaɓe men ɓen e jooɗiiɓe ɓen e faalaaɓe yaade ɓen, yo Allah naw ɓe e jam, hoɗina ɓe jam moƴƴere. Hokkuna ɓe jawdi e ganndal. Ɓe heɓi ɗum kadi, yo Allah addu yurmeende yumma e ɓen, adda yurmeende musidal ngal e maɓɓe. Si iwi e ɗum ɗon kadi, yo Allah okku en laamu. Yo Allah okku en ardagol Lagine. So okki en kadi, yo wawnu en jogitaade. Amin. Sukaaɓe men ɓe, rewɓe, rewɓe janngaɓe, ɗaɓɓayɓe Allah, ɓe foolo Allah, ɓe foole. Mawɓe men feƴƴinɓe, yo Allah hinno ɓe yaafo, watta ɓe yaafaaɓe. Yo Allah anndin ɓe duwaneede, ɓe sakkaneede, ñande ko ñaawa e maɓɓe, ñaawa e men, taw fof ko on yaafaaɓe. Hormatu ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله يخلف الميعاد. Hormatu ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ما لا نطيق. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. Hormatu ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وأدخلنا الجنة يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. بارك سبحانك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.